yang terbatas dan terhad ini dapat kita mengambil sedikit natijah ataupun istimbat ataupun kesimpulan dari apa yang akan saya sampaikan ini. Semoga ianya boleh menjadi suatu penting besar, suatu bidang yang luas untuk terus hidup dan beramal saleh, karena sebagai persiapan kita untuk kembali nanti dari akhirat. Tidak ada sebab kenapa dan mengapa kita tidak beramal. Tidak ada sebab kenapa kita malas beramal. Sedangkan kita tahu, kita yakin yang kita akan kesana. Kesana nanti tidak ada apa-apa di sana nanti. Kalau kosonglah, maka terima apa yang Allah sediakan buat kita. Hadirin para jemaah semua, dalam kehidupan ini jangan lupa kita berjihad. Dalam kehidupan ini jangan tinggal jihad. Jihad artinya lawan, bukan bergaduh. Bukan bergaduh. Jihad artinya lawan. Siap-siaga dengan apa yang ada, dengan senjata yang kukuh, senjata yang banyak, lawan. Dalam perlawanan itu jangan salah-salah membunuh senjata, nanti senjata makan diri. Ada kan tu? Kita dalam main keris, kadang-kadang tersilap bunuh keris berpatah balik ketika bunuh sendiri. Ada kan? Yang kita dengar selalu itu orang-orang tua kita mengajar mengasah parang, mengasah pisau. Ada kaedah mengasah pisau supaya pisau tidak makan tuan. Kalau salah-salah kita mengasah pisau, kata orang tua kita, silap-silap pisau makan tuannya sendiri. Iya atau tidak? Iya. Baik. Selamatkanlah diri kita, keluarga kita, anak-anak kita, zuriat kita daripada pengaruh-pengaruh luaran dan dalaman yang merusakkan akidah kita. Jihad namanya. Tidak akan selamat kita, keluarga kita kalau tanpa jihad. Lawan. Allah. Saya sebut hari ini, dunia sekarang ini, umat Islam sedang dilanda oleh arus gelombang besar, rusak akidah, hancur akidah, peronda akidah. Iya atau tidak? Iya atau tidak? Tak tahulah kalau tak pernah baca internet, kalau baca apa, saya tak faham YouTube apa, dah tahu saya. Dah tahu baca, orang yang selalu baca, mana tahulah, mana umat Islam ini sedang dihambat oleh arus perubahan, kerapuhan akidah. Terus terang saya sebut, umat Islam telah berdepan dengan gejala yang merusakkan akidah Islam itu sendiri. Faham ya? Jadi untuk selamat kita jihad. Untuk selamat kita jihad. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana innallaha la'al muhsinin wa innallaha la'al muhsinin. Walladzina jahadu, dan orang yang berjuang di jalan Allah, fina, di jalan kami, di jalan Islam, lanahdiyannahum subulana, nescaya kami akan tunjuk jalan dan susilanya. Wa innallaha la'al muhsinin, dan bahawa sesungguhnya Allah itu kasih pada orang-orang yang baik. Orang-orang yang berbuat baik. Tidak akan selamat akidah kita kalau kita tidak lawan. Ada mata yang kita lihat, ada telinga yang kita dengar, ada kaki yang kita pacak terus, ada tangan kita tidak apa-apa. Tidak selamat. Tidak selamat kita. Yang betul tak salahnya. Salah. Jangan salah. Jawab salah. Okey, yang salah. tak nanti beritahu. Dua-dua salah. Ini cukup. Lama-lama. Syiah. Allah. Saya tidak namakan Islam Syiah, saya namakan agama Syiah. Rasa nama Islam lah, bukan Islam begitu. Qadiani. Terus sebut Islam Qadiani, agama Qadiani.
Syiah itu Islam atau kafir? Saya tanya di sini. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang berjuang di jalan Allah, Allah akan tunjuk jalannya. Orang yang tidak nak berjuang, Allah tak tunjuk jalannya. Baik, saya tanya. Syiah itu kafir atau Islam? Kafir. Kafir. Nah, kafir atau Islam? Syiah. Syiah kafir atau tidak? Kafir atau Islam dia tu? Syiah kafir atau Islam? Belahan bunyi. Jihad, Allah minta jihad. Tahu lagi? Syiah itu kafir atau Islam? Kafir. Macam tak kurang buka bibir, tak lagi. Allah. Jangan takut, jangan segan kalau dia boleh menyerang kita habis-habisan. Kalau dia boleh kekaitan agama, maka jangan segan kita sebut Syiah adalah kafir manusia itu. Kenapa biar bercakap kita di masjid di surau Syiah kafir, Qadiani kafir, akan sesat, mereka sesat tersebut sampai bila? Sebut, mesti sampaikan. Masih jadi Syiah, masih apa jadi Syiah, masih hebat dia. Sekadar kamu sebut saja, tapi terus tumbuhkan macam bulan, macam cendawat. Mesti sebut jihad. Dia ada serban besar, dia macam mana cantik rupa dengan janggut dengan misalnya bagus, tapi kamu kafir. Ada juga Syiah bukan semuanya salah. Yang ada kan? Ada tak? Ada dengar? Ada dengar? Syiah bukan semuanya salah. Siapa yang cakap tu? Siapa yang cakap tu? Oh, ada. Lihat tak baca, tak buka. Ada TV tak tengok. Orang besar agama menyebut bukan semuanya Syiah itu salah. Kan bukan ruang pintu untuk dia masuk. Siapa yang mengaku perjuangan Syiah, siapa saja yang mengatakan Syiah tidak salah, ada yang betul, mengucap balik. Di semua harus. Allah. Kita mengatakan dia kafir, ada hujah besar. Nabi kata jangan kata orang kafir semudah-mudahan. Tapi kalau ada jelas bukti kafirmu. Jangan tuduh orang mencuri semana-mana, tapi ada bukti lah kamu mencuri. Islam mengajar kita begitu, Islam mengajar kita keras. Macam tali enci itu lembut, tali enci itu boleh gulung-gulung, boleh lipat-lipat. Faham? Lembutnya itu, tapi tegas. Tegasnya apa? Ini berapa panjang? 3 kaki. Buka, tegas 3 kaki. Dia lembut, boleh gulung lembut. Tetapi Islam adalah lembut sesama mukmin, tapi tegas sama orang kafir, orang yang salah akidah. Jangan takut dalam perjuangan. Dulu di zaman Rasulullah, Musailamah al-Kadzdzab serban bagaikan serban Nabi, tasbih di tangan, tapi hidup di zaman Nabi kafir. Maka hari ini tunjuk besarnya serban dia, bukan hebatnya, tapi kafir. Kita dapat lihat ini banyak manusia yang bertopengkan yang pusat menyebut ayat. Tetapi satu, kawin mut'ah,
Itu amalannya. Taqiyah amalannya. Paham taqiyah? Paham taqiyah? Bagaimana taqiyah? Membohong besar, menipu. Kalau kamu masuk dalam masjid orang Sunni, orang kita, kamu jangan buat pula batu. Suruh batu, jangan buat pula batu. Kalau orang kata kamu Syiah, jangan mengaku. Taqiyah menjadi satu akidah dalam Syiah. Kepura-puraan. Itukah Islam? Itukah Islam? Menjadi pegangan. Quran yang kita ada ini dia tak pakai. Quran ini sudah diubah sebagai tempat tambah oleh Abu Bakar As-Siddiq dan para sahabat Nabi. Sebab itu dia mati para sahabat Nabi yang menuduh Abu Bakar kafir, menuduh Utsman kafir, menuduh Abu Hurairah sebagai kaum besar. Orang menghina sahabat Nabi kafir. Cuba kita di sini, cuba menolak sahabat Nabi, kafir kita. Kawin mut'ah, kasus sebut kawin lah. Pelacur terus terang apa salahnya, tapi malu lah sebut pelacur, sebut kawin. Kawin kontrak Islam ada ke dalam Islam kawin kontrak? Tidak boleh. Perkawinan tak guna wali. Dia boleh ubah apa saja, nanti akan datang dia akan ubah itu seleranya. Tak ubah Kristen. Paham ya? Baik, saya nak jawab. Ada ulama kita menyebut Syiah itu bukan semuanya salah. Syiah boleh diamal di negara kita dan jangan susah hati orang Syiah sebab mereka telah mengamalkan yang dia berbagai agama. Jahat. Sejauh yang tadi Islam Syiah bukan semuanya salah. Kita jawab. Kita Kristen perjanjian lama dan baru ada kan? Salah satu antara kitabnya bernapas. Kitab bernapas. Kitab bernapas itu bila kita baca, saya baca kitab bernapas. Saya baca, saya belajar kitab itu sama dengan Al-Quran, bagaikan sama dengan Al-Quran. Sama bernapas. Boleh tak kita kalau ambil bernapas hari ini? Boleh tak? Tak boleh. Sebab itulah kalau kau kata Syiah ada yang betul, bukan semua salah. Ambil. Boleh tak kita nak amal Syiah itu? Tak boleh. Nama Syiah, asal tubuh Syiah adalah meletakkan kesalahan kepada Allah, silap turun wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya Ali sepatutnya bawa wahyu. Kan tak kafir. Allah lagi dia dapat, apalagi kita. Allah yang merubah hukum Islam. Kawin mut'ah itu bukan kawin, itu pelacur, cara tersusun, cara ini ancam. RM50 untuk satu malam. Besok boleh terai. Kalau nak kahwin lagi 1,000 satu minggu masa selesai. Yang anehnya kenapa orang-orang kita ini mudah terikut-ikut? Apa sebab? Apa sebab? Coba jawab. Ustaz ada Syiah? Ada tak? Kenapa? Tidak dapat. Kenapa? Allah ilmu banyak. Kenapa jadi begitu? Ilmu banyak bagai senjata, salah bolos makan diri. Ilmu banyak arti ilmu yang banyak bagai senjata makan diri sendiri, terjebak dengan Syiah. Ustaz, boleh kita kata kafir? Kafirmu. Arkam sama juga. Arkam merubah Al-Quran.
Kawin 4 terus, ambil terus 4 kawin, tidak adil buang 1, tak adil buang 1, tak adil buang 1, dia tinggal 1. Dia pusing Al-Quran. Jahatnya. Sebab itulah kita sebut selalu, orang merusak akidah ini, kata Nabi, kita lawan tidak guna, dia akan buat apa saja. Maka kita lawan, pasti kita lawan. Baik. Hadirin para jemaah semua, itu Syiah. Minta doa, selamatkan kita, anak kita di universiti, dia mesti ada masyarakat Syiah, ada Syiah. Oh, kenapa jadi begitu? Kenapa tunggu? Kenapa tak tangkap? Kenapa tak tangkap? Kenapa tak ambil? Kenapa tak bicara? Apa jawabannya? Apa jalan penyelesaiannya? Allah tunggu belakang, ada jalan penyelesaian. Kalau mau Qadiani maklum mengaku ulang Qadiani sebagai nabinya. Siapa mengaku ada Nabi sama Nabi Muhammad, kafir orang itu. Qadiani selesai habis. Ajaran sesat, tarekat yang sesat. Tarekat yang sesat menggunakan tawasul. Menggunakan tawasul dengan gurunya, waktu beramal membayangkan rupa gurunya, syirik. Boleh bertawasul, sehingga kan kita bertawasul dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sudah wafat. Yang bolehnya dengan berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Paham? Tawasul tidak boleh. Tapi ada ustaz kata boleh. Saya juga kata boleh bertawasul dengan syarat bertawasul dengan amal saleh kita sendiri. Paham? Boleh bertawasul dengan amal saleh kita sendiri. Ada kan kisah 3 beradik itu? Boleh bertawasul dengan amal saleh sendiri. Kata lagi ustaz, boleh bertawasul dengan, boleh pergi kubur, boleh bertawasul dengan wali, pastikan dia wali. La haula wala quwwata illa billah. Ustaz, apa begitu? Ustaz apa? Faham? Untuk kenali bertegas. Jangan babit nama aku soal tawasul. Aku tidak mau dibabit nama dengan tawasul. Oh, tidak banyak. Tawasul adalah haram, syirik. Apa itu tawasul? Kenapa sampai itu patung? Bukan ini orang bagus, manalah dia tidak sampaikan. Tawasul, patung berhadap tawasul. Dalam bentuk yang zahir, kita tawasul dalam bentuk orang sudah mati. Wajarnya sama. Kita secara langsung minta Allah Ta'ala, Allahus Samad, tidak ada perantaraan. Bertawasul dengan amal saleh kita boleh. Ya Allah, barangkalinya dengan aku kerja ini, dengan aku tolong orang mereka, barangkali aku ikhlas, barangkali mohon ya Allah, dengan amalan yang ada itu menjadikan aku bagus, jadikan aku baik. Boleh bertawasul dengan orang tua masih hidup. Begini, datang untuk guru di sini, datang ulama besar, datang Dr. Yusuf Qaradawi misalnya ke sini. Tuan Guru, tolong baca sedikit air ini anak saya, jadi sedikit tolong. Dia baca, boleh hidup. Akidah kena jaga. Sikit lari habis. Sekarang maaf ya, saya sebut masalah wanita tidak diambil. Belum. Ustaz yang berobat pun ustaz jahat. Maaf saya sebut. Ustaz yang ceramah pun ustaz jahat. Ulama yang di atas pun ada ulama jahat. Setuju? Setuju? Ulama ada ulama yang jahat. Ustaz yang mengajar pun ada yang jahat. Ustaz yang berobat mengatakan Islam pun ada yang jahat. Saya bagi bukti ustaz yang berobat jahat. Hati-hati. Bukti saya sebut. Suatu hari datang ke rumah saya pengacara TV3
agak-agak cantik nanti. Agak-agak cantik. Tak nampak bukan cantik tu lah. Saya sebut pengacara wanita hari ini TV3. Cantik kan dia? Cantik gila. Datang tu saya 2 orang. Sebagai bukti yang Ustaz program jahat. Tak sebutlah Ustaz tu. Tak sebut Ustaz tu. Kalau sebut semua kan. Ustaz, saya minta maaf. Saya jangan ni anak-anak belum Ustaz sikit. Suami saya kata saya ni kena mainan bola. Ya Allah. Tuan ni rasa macam mana? Saya okey dia. Okey. Saya kenal Tuan. Saya keluar TV, nonton TV3. Oh iyalah saya. Lepas tu malam. Jadi bila suami kata saya sakit mainan bola, dia suami sebut saya. Dia rasa tidak. Suami pun bawa lah Ustaz. Ustaz itulah Ustaz. Ustaz yang tu. Ustaz yang mana jaga dulu. Saya malah sebut nama Ustaz. Maka suami buat rumah saya ikutlah. Masuklah. Suami dibuat apalah, masuk ke bilik air nak mandi. Ini saya cerita bukti yang Ustaz berbuat jahat. Masuklah bilik air. Dia pun pakai, saya pun Ustaz pakai dah kembar. Dia suruh pakai dah kecil tu, dia kecil tu. Kelihatan dah tu, tu kecil dia pakai. Air 1 lebih. Dia kata nanti waktu saya siram tu pejam mata. Ustaz ni baru dia tu. Bila siram pejam mata, saya sebut dia. Saya sebut. Dia angkat kain perempuan tu, dia selup dulu. Dia angkat kain selesai, dia selup orang saya. Saya bila selup itu saya tenang dia. Jatuh dia. Dengan jubah-jubahnya jatuh. Saya menangis. Apa dia kata? Siram saya, angkat kain dia selup dari bawah, pegang keluar saya. Saya pandang dia. Kalau tahu dia keluar, kalau tahu keluar, kenapa? Tak pasal-pasal balik, saya pasal balik. Lepas dia turun naik kereta, kenapa? Tanya suaminya. Apa ni Ustaz? Kenapa? Kenapa tu baru cakap orang macam awam? Apa orang sekarang ni? Itu saya katakan Ustaz berbuat jahat. Ustaz sama pun jahat. Ulama besar pun jahat. Jadi apa jadi kita kenapa jadi begitu? Sebab itulah Ustaz yang berbuat pun jahat, Ustaz seram pun jahat. Sebab itulah benda-benda yang jahat timbul bagai kecendawaan, tak dapat nak menteras. Harap pagar-pagar pagi faham. Allah la ilaha illallah. Ustaz yang seram pun jahat, macam mana saya sebut? Ayat Quran berubah. Ayat Quran berubah. Beda dengan doa berubah. Ayat Quran la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Berubah kali dia imam saya baca la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Itu sama. Maka kita sebagai jemaah berhati-hati. Ada satu ustaz dia Rabbi ufil lana warhamna wajibna dalam sembahyang. Kenapa macam itu ustaz? Sebab saya jadi imam. Mana lebih hebat ustaz dengan Nabi? Nabi tak pernah ubah baca Rabbi ufil lana warhamni wajibna. Tak pernah ubah. Kenapa? Kenapa ubah? Itu saya katakan ustaz yang ceramah pun jahat. Apa lagi kita nak cerita? Apa lagi kita nak buat? Quran tak boleh ubah. Rabbi ufli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan ubah ayat itu. Ayat Quran bukan kita orang ubah Quran. Nabi tak ubah. Jangan guna akal. Quran bukan akal. Ikut apa yang Allah turun, baca.
ustaz lah, ustaz juga lah, ustaz tu berobat pegang orang punya kemaluan. Ustaz berobat juga rogo isi orang. Allah. Itu sebab Nabi kata, lihat apa yang keluar dari mulutnya, lihat apa yang keluar dari tingkah lakunya. Itu cermin untuk kita melihat. Faham? Hadirin yang sekalian. Yang keluar hari ini ingat pahaman-pahaman apa itu resmi agama adalah sama. Siapa mengatakan agama sama? Pahaman yang agama itu sama mengatakan semua manusia beragama masuk surga. Ada kan? Ada. Kafir orang itu menamakan agama Islam. Kafir. Baca Al-Quran. Inna dina indallahi Islam. Kafir orang itu. Biar pakai serban, biar pakai jubah, biar sujud, tapi akidah salah. Hakikat amal itu habis amalannya. Liberalisme guna akal, yang logik dia pakai, yang Al-Quran tak sesuai dia tolak. Kafir. Kasih aman apalagi. Sekularisme mengasingkan kehidupan dunia dengan akhirat. Urusan dunia jangan campur agama. Kafir orang itu. Itu saya katakan kita kena jihad. Kenapa jadi begini? Sebagai penutupnya sebuah satu cerita. Sebuah satu cerita. Katalah satu hari cikgu lalu depan rumah, sebuah motor buruk ada di jalan. Motor itu buruk, ayam pun ada angin, lampu tidak ada. Kita lihat betul, segenap pun tak ada. Dan pun kita tak kisah pun. Tetapi suatu hari datang tuan motor, cikgu, kalau cikgu ambillah motor ni sebagainya cikgu, ambillah motor ni. Saya tak ada kesempatan nak bagi. Ambil dia, saya bagi ke cikgu. Maka cikgu bagi motor. Ambil, tengok, oh lampu ni boleh tukar, mahal lampu ni. Maka cikgu ambil motor tadi, hantar ke bengkel, baiki. Kenapa selama ini tak ambil? Kenapa tak ambil selama ini? Orang ambil sajalah pergi bengkel, lepas tu harus cari tuan dia. Kenapa tak ambil? Biaya begitu. Artinya biar jadi kita milik kita, biar kita punya hak kita, baru kita jaga dia habis-habisan. Kereta hilang kita mencari, isteri hilang kita mencari, hak kita, milik kita. Faham tadi ni? Bila jadi milik kita, kita punya sendiri, kasut kita, isteri kita, kereta kita, hak kita jaga habis-habisan. Cat baru, kurang angin tambah, kenapa hak kita? Faham dulu? Boleh faham? Kenapa kalau kita mau jadikan betul-betul Islam ini bagus, jadikan Islam hak kita, milik kita. Wakunu ma'as-sadiqin, jadikan milik kita. Islam itu kita jaga habis-habisan. Tetapi kalau kita tak jadikan Islam milik kita, tidak terasa Islam milik kita, tidak terasa agama milik kita, tidak terasa ikhlas milik kita, tidak terasa jihad milik kita, kita apa? Muncul tadi tengah jalan kita tak berlibur, pasal bukan hak kita. Batu tepi jalan selonggo, kita tenang-tenang aja. Tapi kalau datang kontraktor, ambil batu 2 kali keluar, kita urus satu-satu batu, sebab hak kita. Faham kan? Sebab itu kita nak jadikan ini agama hak milik kita. Maka kita jaga agama habis-habisan. Akidah milik kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah milik kita, jaga habis-habisan. Maka lahir ayat, wallazina jahadu fina lanahdihim subulana wa innallaha 'alimal muhsinin. Faham? Faham ke tidak? Biar kita rasa Islam itu hak kita, biar kita rasa mata itu hak kita. Mata bagaikan hak kita, tapi hak Allah mata ini. Tapi bagai hak kita, kita jaga mata, kita jaga lidah, kita jaga hati, kita jaga iman, biar kita rasa iman itu hak kita. Hadirin sekalian, dalam kehidupan ini, supaya kita rasa Islam ni hak kita, ingat
Di mana kita duduk, pasang kunci pada diri. Apa kuncinya? Aku beriman, aku mukmin. Penceramah di depan ini dia mesti kunci dirinya. Aku mukmin. Tidak akan beri sesuatu ceramah, isi ceramahnya yang memberi mengganggu orang. Mufti yang mukmin tak akan beri fatwa yang kacau dalam agama. Sebab agama itu ciptaan. Faham? Kalau mufti tidak mukmin, sembarang-sembarang keluar fatwa. Kalau isteri tidak mukmin, sembarang terjadi. Bila kita mukmin, lambangkan kunci diri. Aku mukmin. Berdepan orang yang maki kita, aku mukmin. Sebab itu Nabi menyebut bulan puasa. Kalau orang maki kita, jawab, ini shaimun, aku berpuasa. Lambang kita mukmin. Datang orang bagi rasuah, aku mukmin. Orang mukmin terima rasuah? Tidak. Jadikan mukmin milik kita, maka kita jaga. Imam, biar imam itu mukmin, dia jaga bacaannya, dia tampak ilmunya. Fungsi surau, biar mukmin, dia jaga surau, bagaikan dia jaga rumahnya sendiri. Allah. Di pasar baik, di jalan baik, dalam kereta baik, naik motor baik, biar kita rasa kita ini milik mukmin, itu hak kita, maka kita akan jaga sebaik-baiknya. Dan Allah tidak tidur, Allah tidak lalai, Allah akan beri pahala besar kepada kita. Allah. Ada lagi Ustaz menyebut, kalau uzur boleh masuk masjid, boleh baca Quran. Pergi ke Mekah, kalau uzur Ustaz boleh rasa masuk masjid, boleh. Sayanglah pergi keluar duit banyak habis, kalau uzur tak masuk masjid malam, sayanglah, masuklah, tak apa uzur, boleh. Tapi pakai kemas-kemas, jangan nitik-nitik. Tengok Ustaz, boleh tak? Boleh tak? Boleh tak masuk masjid? Boleh tak? Nanti Ustaz jahat, tenang aja, kau minta Ustaz jahat. Itu lagi, dalam surah boleh iktikaf, dalam surah boleh kaitan masjid, dalam surah Allah macam-macam bunyinya. Allah. Itu di Mekah boleh tu. Di Mekah semua boleh. Di Mekah Masjidil Haram, tepi-tepi ada masjid, boleh. Banyak iktikaf, boleh bayar masjid. Di Mekah lah, di sini lah. Dan nak samakan status Mekah dan kita berbeza. Ada ustaz kata boleh. Dalam surah boleh niat iktikaf. Boleh niat iktikaf, boleh tahiyatul masjid. Macam mana dalam masjid? Tahiyat masjid itu surah. Niat iktikaf saja aku iktikaf dalam masjid ini. Ini surah. Allah. Amin. Kadang-kadang jelas. Jangan kita nak bergerak nanti demi benda-benda yang tadi. Keliru kita. Masjid saja boleh iktikaf, masjid saja ada, tapi masjid surau tidak ada. Kecuali begini. Katalah di sini ini surau pertama, masjid pertama. Belum ada masjid. Ini adalah masjid. Kerajaan bagi masjid baru. Besar. Tak usah sekolah. Di sini tetap. Bila taruh masjid, tak boleh tarik taruh, tetap masjid. Jumaat buat di situ. Ini kita panggil masjid jamek, di sini buat Jumaat. Sini masjid tidak jamek, masjid tidak buat Jumaat. Maka di sini boleh tahtil masjid, boleh iktikaf sebab tak masjid. Itu kaedah kita dalam hukum fiqh. Dan saya ingat tahun 69 lagi. Nanti akan datang, anak sudah tidak ada, hidup barangkali. Lihat ulama membolehkan pada tahun ini. Lihat akan datang. Ulama juga akan membolehkan pada tahun ini. Allah boleh. Maka kita jangan sasar, maka panggil kita harus jaga hukum agama. Hendaknya kita pegang pada agama, bukan dasar agama. Faham ya? Ingat bagaimana itu jaga. Ustaz perubah jihad pun ada, Ustaz serang jihad pun ada, ulama yang jihad pun ada. Semuanya akan berhati-hati.
Ustaz sebut hari itu. Ada soalan? Terima kasih. Amalan orang yang berubah tabaruk. Macam mana? Tabaruk. Tabaruk, tabaruk. Tabaruk. Peninggalan Nabi lah. Tak adalah soalan tu. Tabaruk dengan peninggalan Nabi Rambut sallallahu alaihi wasallam, Nabi, macam rambut. Rambut Nabi. Terima kasih soalan. Ada ustaz jual air. Ada juga air yang Nabi tu ada juga. Allah. Rambut Nabi, rambut Nabi. Kita nak gunakan benda macam tu. Kita nak guna macam tu. Jangan kita cuba menggunakan benda itu. Jangan kita cuba menggunakan itu. Faham tak? Rambut Nabi, janggut Nabi, yang kita nak tabaruk dengan janggut Nabi itu. Ambil janggut Nabi, rendah baik. Minumlah untuk nak jadi penawar apa-apa. Oh, jangan. Baik. Di zaman Nabi, ada Nabi menyebut, sesiapa yang memeluk aku, orang itu tidak akan dijerat oleh api neraka. Sesiapa memeluk aku dan bersalah dengan aku, orang itu tidak akan dijerat oleh api neraka. Maka Anas bin Malik boleh katakan hari-hari peluk Nabi. Peluk Nabi. Bukan satu janggut Nabi, peluk Nabi. Faham tu? Peluk Nabi. Maka tidak boleh kita bertabaruk dengan begitu. Ambil janggut Nabi. Menamai minum. Jangan. Orang akan menyebut itu Imam Syafi'i buat boleh buat macam mana? Imam Syafi'i dia ambil baju Imam Hanbali, baju Imam Hanbali, minta bajumu itu nak buat apa? Aku nak bajumu. Maka Imam Hanbali bagi baju kepada Imam Syafi'i, pakai. Aku rasa sejuk bila pakai baju. Faham. Tapi dia bagi-bagi. Bagi-bagi. Dibuat oleh Imam Syafi'i, pinjam baju. Bagi-bagi. Jadi ambil janggut Nabi, rendah air buat minum. Lah, jangan campur seperti itu. Jangan campur seperti itu. Pernah Imam Syafi'i menyebut, bila aku mati, jangan ziarah aku dulu. Aku ni manusia biasa. Takut jadi pemujaan. Faham? Allah. Dan salah satu ajaran mereka yang salah, dia cuba melukiskan selipat Nabi letak di atas pintu. Dia tulis bahawa siapa-siapa yang memandang selipat Nabi, Allah ampun dosa dia salah. Termasuk satu ajaran mereka yang sesat. Jangan kita buat. Faham tu? Jangan kita buat. Tabaruk itu tidak perlu kita lakukan. Jangan. Allah. Sebab itulah Nabi melarang Anas jangan lukis gambar. Anas pakai lukis. Anas melukis besar. Anas kau jangan lukis muka. Kau jangan lorek wajah. Faham? Kalau ada wajah Nabi, ada muka Nabi, tak tahu apa jadi. Sedangkan janggut Nabi pun di gedang-gedangnya tak betul, tidak bawa ke mana. Jangan seperti itu. Elakkan diri daripada berlaku dan ucapan seperti itu. Faham ya? Faham. Allah. Terima kasih bagi kesempatan. Jadi kalau ada ustaz kata tak apa Nabi, mungkin ustaz yang mengatakan boleh tawassul dengan wali yang lain. Tidak boleh.